¿Sabías que el TDAH puede afectar a tu mandíbula? Te explico cómo en 15 segundos. Las personas con TDAH son más propensas al bruxismo porque la hiperactividad y el estrés crónico generan tensión en la mandíbula. Además, la impulsividad puede hacer que aprietes los dientes sin darte cuenta. Esto puede causar mucho dolor en la zona de mandíbula, cuello e incluso que tengas insomnio. ¿Te pasa? ¿O conoces a alguien que le pueda pasar? Déjame un comentario o comparte esto con alguien que le pueda necesitar.